যতনো হামবাই tei lamsogo ani Naitong Tech and Entertainment channel o ke tabok je topic no tui kok sanai obongka Facebook group bahai ke salam janai ebake how to create a Facebook group mane jara sia rong ni bagoi obo jara sia katal rong ni bagoi ang o video banayo onike jara sinai boro hoyto an onek kisu wansoi mano obo ya je jara sia bong bagaise o video ke faide sung tabo Facebook group bai ke banainai sung nailai ke poila go sung Facebook apps khulungna nangnai hinge tabok sung Facebook apps khulungnai poila Facebook apps khuluka hinke ino line kaitam ke tongo saka go line kaitam click khainai line kaitam click khaimani poriyo ino jemon page tongo save memory group hinje tongo kai jeta group banaine ba sung group bo click khainai ta group bo click khai saka go create hin tongo mane jeta katal banainai plus rojak plus icon sinnai ta sinka hinke saka go name of group ke tabok sung group bung suinai jemon ang no suinai kok naitong ang o group e karone banayo je jate ei group ni bisingtei chini jara naitong tako buhuk tongnai naitong kok bai joto kisu kokno share khaile manai ba emon kisu kok tongo naitong kok jung palagoi thangka ba obahai kok rokno ba khalarnani bagoi ba moito kaisa mukumu kaisa sriti larnani bagoi jate obahai rong bagoi no kaisa ang group banaikha je naitong group jemon tai ang group bung to suipeka get tolago choice privacy tongo korta click khainai oro tarono nangnai public tongo private tongo sung public ronai public rokhai jate joto nugnai kai tabok dan ronai dan rokhai tola create group ronai ge tabok search songkha ke search songmani pore hinkai no tabok invite khainai phainai ino jemon ani Facebook friend Facebook bo katalni bagoi friend kaisa suk tongo ojoi halam ke bonang invite donai ke nong to jehetu Facebook kabang friend Facebook ni friend kabangma tongna nong kabangma phaikenge jotono no invite khai manai ke khai pekhang ke tabok saka next tongo next ronai next rokhang ke upload cover photo ke tabok cover photo upload khai din sago ke tabok photo upload khainai song jemon ino jehetu naitong group ba sin naitong ni rinai risano ang ronai kemo naitong ni rinai risa ang rokha hinkai tabok save rosinai save rokha hinkai no upload roin tongo photo cover photo upload roin tongo hinkai tabok already photo upload rokmaika hinkai tabok next ronai next rokha hinkai describe your group